Eix lov, ih ndorm ih hnoi torn jiex ndoqv hlen daaih, janx camv haic oc. Yie mingh gorngv gaengh nangc dorng, janx camv diex. Dingc buangv nzengc jiex naaic maiv dorngx yiem bei yie dingh nyei ndiev yie daaih jiex ndau mingh mbatc mangc gaax. Njiec ndiev bung. Liuz naaiv, naaiv yie mbuo yiem norm mungv naaiv lorz nyanc lorz hopv nor daaih torpv lorqc mv zuqc nzauh aqv. Gengh mingh buonv orv yaac fatv, mingh mbatc mbiauz yaac fatv gau. Mbatc janx dingh ndiev ndoqv nyei, yie maiv doic dingh nor daaih yie daaih nqapv fangx hnangv, yie daaih njiec mingh, mingh huaav bung mbatc beiv naaiv miev nor, duqv nyungc ga'naaiv miev naaiv. Daaih gorngv mbiauz nyanc nyei nor, meih yietv ciou daaih nor, daaih kuangx jienv deix miev nor, meih daaih juv dangh mbiauz nyanc ndutv yaac, zoux dangh diuh dorh yaac aengx dangx yaac. Lauh haic daaih loh, la'sienh yaac lamh nzengc aqv. Bieqc เดือน 4, วันที่ 4 hnangv nzengc aqv, la'sienh aac. Daaih mbatc ih hnoi liuz mangc gaax yie aengx mingh maaiz, aengx maaiz siang la'sienh dorh jienv. Mbuo yiem biauv mv daaih la'gorngv huaav ndoqv mv maaih mienh nor. Haiv, mingh haaix daaih mienh ndui ndui nzangh nzangh nyei, mbuo mienh zeiz zaangc naaiv gengh mv haih gorngv aqv. Siouc dingc baac yie mbuo naaiv wuom naaic ninh haih faaux haih njiec nyei. Wuom aah, haih haapv haih buangv. 1 โมง 2 โมง nor ninh haapv dorngx ndiev, 1 โมง 2 โมง nor ninh aengx faaux aqv. Wuom haapv aqv, wuom haapv jienv njiec aqv. Haapv taux hitv deix 7 โมง, wuom haapv dorngx ndiev aqv. Ih muonz naaiv haapv ndo haic oc wuom aah. Se yie daaih zorqv diux zoux mangc gaax, gorngv mv kuangx nor yie naaiv mbatc mangc gaax duqv mv duqv oc. Se yie mangc gaax zorqv diux daaih mbatc gaax. Ziux deix naaiv bung ndoqc hlen ngaanc bung, mangc janx zoux lingh zoux ndeic nyei mienh, zoux daaih maaic cuotv nyeic guoqv, zoux daaih maaic cuotv mbuo nyei fiuv ziuh deic-bung. Mbuo mangc gaax lungh ndiev ziux dingh. Camv dingc aqv. Janx baeng douh daaih hitv aac, mbatc mbiauz aqv. Ih hnoi leiz-baaix hnoi oc, muoz-doic aac, leiz-baaix hnoi oc. Mienh mingh leiz-baaix nzuonx daaih liuz mingh mbatc mbiauz aqv. Mbuo mangc gaax naaiv norm mungv naaiv, zongc camv dingc mbuo mangc huaav naaiv ninh mbuo gomv siang-biauv siang-dorngh. Janx zoux siang-biauv siang-dorngh naaic. Haaix dauh nqemh daaih caux mbuo yiem naaiv oc, muoz-doic aac. Ndau yaac maaih jangv. Yie maiv doic dingh wuov jiex jauv nor, yie dingh jienv ndiev liuz yie zorqv jienv tongv, zorqv jienv diux faaux jienv mingh zoi dangh mangc gaax, duqv fai mv duqv. Yie maaih mienh dingh jiex naaic ninh mbuo bun ticket naaic, duqv nyaanh naaic yie, yie maiv doic. Yie dingh yie faix zoi dangh liuz gorngv mv duqv yie da'nqaang daaih mingh dingh norm dorngx. Maaih jienv diux, maaih jienv tov. Maaih mienh duqv janx-cekv daaih maiv dorngx tiuv. Maaih deix yaac mv gamh nziex, maaih deix yaac hiuv duqv aqv. Maiv hnyouv nyauv mbuo. Ih gau ih daaih daaih naaiv mbatc ndau jouh dauh hnangv. Baac janx, gorngv maiv janx yiem liuz mv duqv mbatc naaiv nzuonx aqv. Dinh hnoi mingh mbatc domh mbiauz, mbatc baav haaix loih. Janx dangv hlo daaih janx haaix ndau dingh buangv nzengc lorqc. Mbuo maiv doic buangh zuqc wuov janx nyauv, janx taux daaih nor ninh daaih Bun check meih. Dongh mv nyauv nyei mienh nor deix se heuc meih mv dungx dingh oc. Diuh nzunc naaiv nor, aqc haic wuov mbuo muoz-doic aac. Naaiv deic-bung naaiv mv hnyouv hec, mv zeiz mbuo deic-bung. Mbuo hnangv wuov mv zeiz hnangv wuov. Gorngv se gorngv mv duqv hnangv duqv daaih yaac nyouv youz. Maaih naaiv zuqc zoux nongx. 相信 puix haaix sux, mbuo hnyouv fai deix gauh mv nangc zuqc nzauh. O, naaiv yie mbatc nyei dorngx yie naaiv. Gauh yie deix yie naaiv duqv mbiauz nyei oc. Mangc gaax oc. Mangc gaax yie mbatc mbiauz duqv loh. Se zorqv tongv, zorqv diux, ziux tongv, ziux diux, ziux tongv, ziux mbuox ganh. Mbuo muoz-doic, konx gau yangh jauv konx diex. Yie yungz duqv deix nangh nzung nor, daaih mangc gaax yie mbatc gaax hnangv nor oc. Mangc oc, mangc yie mbatc mbiauz. Gorngv bun mbatc mbiauz dorn nor, daaih naaiv daaih, maaih nyanc lorqc. Gorngv heuc mbatc. Nangh nzung daic aqv. Maiv an nor gaav jorm haic. Mv duqv zoux, kangaroo daaih zorqv jienv naaiv kaengx. Jangx maaih kuv, yie nzopv zuqc ninh nqorngv dangx. Ok, maaih yie zorqv naaiv kuv ndaangc oc. Zorqv go ndaauv, maaih deix yaac zorqv go deix nyei. Daaih duqv oc, mangc oc, mangc oc. Wuom faaux, wuom njiec oc. Mv duqv daaih mbatc orqc, wuom faaux wuov. Norm dorngx naaiv wuom faaux nor, nyanc haic oc. Wuom njiec naaiv, mv nangc hiuv aqv. Zorqv kuv, zorqv jienv mangc gaax. Yie nangc nzung daic nzengc loh. Gauh fitv deix aqv. Gaengh kuv, zorqv jienv mangc gaax. Se mbatc mbiauz mienh naaiv, mbatc baav haaix loih nor. Maaih mienh gorngv longc wuov ปลาทู hnangv, gorngv longc nangh nzung nor gengh se jaaix oc mbuo muoz-doic aac. Nangh nzung mbatc liuz, mbiauz nyanc ninh mbuo yaac mv duqv nyanc aqv. Mv nyungc yaac fih hnangv nyei, mv duqv nyanc aqv. Daaih nangh nzung yaac mv henv naaiv loh, daic dongh nziex. Gaengh dongz hnangv daaih duqv lorqc. Lauh haic loh, cuotv norm hnyangx daaih daaih mbatc mbiauz niaa, jienv muoz-doic gorx-youz daaih qaqv mingh lorz orv nyanc, nyanc orv lo haaix hnangv. Duqv mbiauz loh, duqv baac mv longc dauh. Oix longc fai mv longc mv baac hiuv. Nyungc mbiauz naaiv mv bun longc. Muangx waac liouc jienv dinh hnoi. Liouc jienv dinh hnoi wuov hlo deix daaih longc mv bei. Naaic gorngv wuov mbiauz-nzei nyei norm daaih, daaih duqv ziangx aqv, mv duqv gorngv aqv oc. Se mv zeiz mbiauz-nzei nyei oc. Wuov mbiauz naaic ninh bun daaih 12 in daaih duqv nongx oc. Ziouc wuom miuc mangc mangc nyei, wuom haav binv njiec, wuom haav binv njiec, haav binv njiec loh. Jangx maaih dauh ga'naaiv nor daaih haeqv liuz mbiauz maiv nyanc lorqc, mbuo muoz-doic aac. Gorngv maaih deix daaih haeqv nor, nyei ngaanc bung, maaih janx nyei ngaanc bung mbatc. Mbuo dingh dorngx mingh, yie maiv dorngx dingh, yie deix dingh bung, yie mbatc mv bung. Jangx daaih ga'naaiv, cuotv diuh wuov, cuotv diuh wuov, yie zungv gorngv daaih ziux nor, ninh za'gengh mv cuotv, za'gengh cuotv daaih mienh ziux. Ndiev naaic janx bungx nzangv nyei dorngx. Ndiev norm biauv butv baengc binv ndiangx hlang aac, janx bungx nzangv. Maaih nzangv naaiv bungx nzangv. Mbuo mv maaih daaih yiem ndongc hlen mbatc hnangv. Duqv nyanc mv duqv nyanc daaih mv duqv nyanc loh, mbuo muoz-doic. Mangc janx, mangc janx waac naaiv, ga'naaiv deix ga'naaiv naaiv ziouc ndiev mbuo mangc gaax. Mangc, mangc, mbuo mienh naaic gengh yie haiz maaih deix janx doqc waac deix ga'naaiv. Naaiv buatc ndortv nyaanh nyei deix sic naaic buatc jaaix gau, nduov haiz maaih nyaanh sieqv deix waac hnangv nor, mangc oc. Zuqc mbiauz loh. Zuqc mbiauz nyanc loh, muoz-doic aac. Janx bun longc aqv. Aav lamh jienv buoz zaangv aqv. Youh, mangc jienv diuh kuv diuh mangc gaax. Kuv dongz ndaangc. Aengx duqv i dauh buo dauh liuz yie nzuonx maah. Duqv i buo liuz yie nzuonx mingh duqv gaux yie zong fanh-ziuv aqv. Lauh haic daaih mbatc nyei mbiauz. Orn ndorm haiz lueic mv oix daaih nziouv nor maah, orn ndorm daaih wuov wuom faaux nor, duqv camv yaac daaih duqv deix lorqc. Norm dorngx naaic, wuom yie faaux buangh mingh nor zoi so haav daaih dangh duqv dangh duqv liuz daaih jangx aqv. Wuom haapv liuz naaiv wuom miev camv haic. Miev camv daaih ninh maiv haih, ninh lorz mv buatc gaeng nyanc, mbuo tor tor gaeng ndortv nyei aqv. Mbatc duqv daaih tor tor daaih mbiauz ndutv nyei aqv hnangv nor. Mbatc mbiauz mienh, mbatc mbiauz mienh gorngv mbiauz nyei a'leiz, buonv orv mienh gorngv orv nyei a'leiz. Maaih daaih janx mbatc mbiauz ngaih. buatc mangc nangh hiuv oc. Simpson naaiv se ziouc duqv yaauc gau. Nqaapv daaih nyanc njang haic oc mbuo. Zoux YouTube jienv mienh nor, longc nyei phone naaiv yaauc jiex oc. Janx-Kaeqv, Janx-Lauv deic-bung daaih mouz mienh daaih maaih nyungc phone nzengc aqv. Mbuo mangc gaax jiex naaiv. Mienh mbaih buangv nzengc jiex. Se maiv dongh dingh loh naaiv jiex duqv mbiorngz nyanc nyanc nyangv hiuv daaih buatc sie zanc nzangc nzangc yie naaiv ngutv aqv. Mbuo mienh hnangv mbuo naaiv mbiorngz nyanc nor mbuo ngaih mingh daaih nor, mbuo mangc mangc gaax. Se gorngv zuqc naaiv yietc njuotv ndoqv dingh dorngx wuov jiex nzengc. Janx nyanc mv daaih, ih zanc zoux haeqv ninh mbuo. Duqv mbiauz yaac loh. Zoi huaav go nyei, kuangx jienv nangc nzung hlo nyei zoi yietc lauh aqv. Zoi njiec mingh, maiv gaengh duqv lorz, maiv gaengh duqv buangh, tor duqv ndoqv yaac maaiz ga'naaiv siaaux jiex oc mbuo. Mbuo gorngv duqv donx, duqv deix guoqv norm zaang, muoz-doic aac, wuov, duqv biaa dauh, duqv biaa dauh nor, ok. Maaih i dauh hlo deix nyei, deix i dauh faix. Guoqv norm zaang, guoqv norm zaang. Ok, laengz zingh ih nzuonx biauv loh, muoz-doic, tengx mbuo buang jienv oc. Ih hnoi mingh mbatc gau mbiauz, nzuonx daaih mv gaux fapv nyanc nquaqv niaa. Ninh gorngv mv gaux fapv nyanc nquaqv nor baac, se zong daaih gaux yie mbuo i hmuangv nyanc nyei mv bei lorqc naaiv. Fingx gorngv duqv biaa dauh, i dauh hlo buo dauh faix nyei. Naaiv yie zong fanh-ziu, biaa dauh mbiauz biaa norm fanh-ziu, yietc yien nzauh, yietc gen nzauh, gorngv doic yien nzauh aac. Yietc gen nzauh, biaa norm fanh-ziu. Yie zong daaih auv zoux gong lamh taux aqv. Zong mbiauz, zong mbiauz nyanc oc. Ih hnoi mbatc duqv biaa dauh hlo diex. Daddy, look, picture. I like it. It's pretty good. Hlo dingc aqv. Daddy, cut it. Yeah, it's pretty good stuff. Faix dingc aqv. So, it's pretty good fish. Touch your eyes, you eat it. Auv lauh taux loh. Jienv mungz kong auv cuotv gong aqv. Ceix ziangx haaix zorqv ziangx, dongh ziangx mbiauz bun auv nyanc. No, it was different also. It's something happened then. Then she got canteen. No, no, stop. Look, look. Becky Hood. Becky Hood. Stop telling me, bro. Stop telling me, bro. Stop telling me. Zorqv mbiauz dapv jienv daaih yie mborqv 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 daaih, dangh zorqv daaih dorh dorh dorh. That one, you're right. Oh, I see, dude. Well, what about? Oh, I see. You put them back. No, throw in now. I think full back was. Oh, I see what you're saying. Oh, I see what you're saying. Yeah, you're right. Oh, yeah, I was gonna say, yeah, freaking fish, dude. That didn't work. Good or bad? Same thing. Same thing? Okay. Okay, same thing good then. Same thing good then. Same thing good. Bad, bad. Same thing, okay. Zong aqv nzunc. Zong, zong daaih an jienv gaengh ndaang, good. Yie an nyei camv aqv, yie an yienc si, song.